Hello, loi le pai te ho. Chavang Kut ahung nai kit tan. Hiche toh kilhon in topic thusim khat ana sei u te. Achaichan pat a ngai ho din thu kisei hi manlu ding ahin, hinla atamjo minute 1 le 2 ham i vet jiji un thu kisei hi ipi kisei ham, ipi akou ham ti aphatchom ding tahsan um pon ahi. Achom thei pen a kisei ahi jin lunglut tah in achaichan phat a ngai din i kitem uve. Loi le pai te ho, lungset in hiche channel a dia nahung na masapen ahile, lungset in i channel u Evergreen Official Video hi subscribe bol utin, naloi napai khat le ni beh share hin bol in lang, subscribe hin bolsah in tin ngailutna neitah in i kitem kit uve. Tuna i sei diu a deisah thusim chu kasei ngai jin ti ahin, tun athu chu sei pan tau hite. Ei thinglhang kho khat aumin, hiche khosung a hin inchen lhasam lou te khat ana um uve. Hiche insunga apau hi BSF a commanding officer khat ahin, mi genthei te vang ahi pouve. Anu hi amin Hoinu ahin, ama hi housewife ahilou le achapa chunga mopo ahi jingin ahi. Apa min hi Seipu ahin, achapa hon min hi Thangpu akitin ahi. Amaho hi inchen lhasam lou, Pathen ging mi tahte ahiuvin, thilpha bol jing ahi lhon e, hiche Seipu teni nupa ahi. Ahinla achapa hon hi itobang hinkho ahi man am, aban ban in ana ngai jin. Seipu le Hoinu jong hin, achapa lhon Thangboi tilou chadang anei hon pon, anu le apat ahom tho lheh jing hon in ahi. Ama jong anu apa sei ngai tah ahin, khamtheina lou gollhang anei in ahi. Hinla, college ahin chai a graduate asim a pat aloi ho a kon ju hi themkhat khat ahin don pan tan, anu apa ahetsah pon guhthim a bol ji ahi. Anun jong ginmona anei jin, ahil jingin, aphoh jingin, Thangboi, ju le sa tep hih in, ne phon hih in, ajo khat le addict kha nate tin aphoh in ahi. Nang tilou chanu dang chapa dang neilou ihiuvin, Pathen gingin, nanu le napa sei ngai in atin ahil jingin ahi. Thangboi jong alet chan in aju don chu ahat diu diuvin, anu le apa alungkham lheh jing tai. Anu jong akicha tapon, anu jong akinelpi ji tan. Sum a anin jeh un loi le pai jong ahou dihset in ahi. Ajo jo nan kikhop, Pathen hou kiti ho jong agel khoh tapon, ju hi loi phaten anei pan tai. Anu jong achapa din kap pumpum in atao jing tan, achapa vang akhoh diu diuvin, hil thei phoh thei ahi tapoi. Anu kinepna vang abei hel jing in ahi. Kum jong ahung chal chal in, ni le lha jong achal chal in, 2008 Chavang Kut ahung nai tan ahi. Hichun Thangboi in jong aloi ho toh, tukum Chavang Kut hi anopna thei pen in mang ute atiuvin, state level kut Imphal a um sangin Chatden lang kiche le ati tauvin ahi. Imphal Chavang Kut hi first sem a ho kut ati jeh un ache nom pon, Chatden lam joh che din akigo tauvin ahi. Anu kom asei le anu vang anom pon, Boi, Chavang Kut hi thanom hih in, ju kut ahin, kut committee hon sum themkhat amu le alunglhai jun, pu chon pa chon. Lam koiman akhohsah tapon, agel khoh tapon, pu la pa la hon jong gel khoh in aum tapon, numei melhoi ho bou khohsahna ahitan, kigot da jingin, in a nom tah in um le chun natahsa da olna joh hintin, natahsa damtheina joh hijonte atipeh in ahi. Hinla achapa Thangboi vang anom pon ahi. Anu koma, kut a man ding 10,000 neigon peh in, ipi kut a chelou ding nasei ham? Tukhang le nangho khang kibang tapoi, tulai kut ho ju umlou le alolhing tapoi, nop jong anop poi. Miss kut ho ahi thei un vetnom hi bang um jiuva, amaho vetnomna kut kiche gu ahi tin anu koma aseiyin, anu thusei lahpeh in anei tapon ahi. Kut nikho jong ahung lhung tan, Thangboi jong anu koma sum athum le anun, Boi, kigo hih in, che da jingin, in a keiman ju nachohpeh ingting, naloi napai ho toh hung un. Hiche in a hin party hung bol un atin aseiyin ahi. Hinla achapa Thangboi in ipi sei nahim jong atipon, sum joh chu athum khoh tan in ahi. Ahinkho setlo bep ati jeh chun anun asum thum chu apeh dan ahile, alunghangin, room kot akikam khumin, nanop le katahsa hi ana kivui tauvin, atin kikhaili ding agot le anun athilbol chu amun, apa aphone in asei le anun ana pe jengin, nikhat toh aloi ho toh mang u le ipi khoh ham, ahinkho aset lo sangin, atin anun jong boi, bol hih in, bol hih in, sum nape nange, ati phat chun asut lhan. Anun jong khao chun achapa ajep in, tukal nung bol hih in atin, asum thum jat chu ape tan ahi. Thangboi jong aloi ho toh kot mang din Chandel lang jon din akigo tauvin, agari Enfield chu akisop thengin, aloi ho anai pat ache tauvin ahi. Ajanin aloi apai ho toh ju adon un, akham pheng jing un, nop asa lheh jing un, ju chu tui abahsah jing un ahi. Hichun Miss Kut ahung kilheng tan, Miss Kut ho chu ahou un, alam un, nop vang asa lheh jing un ahi. Ahinla hiche ni sun chun, anu jong alunggel anopmo lheh jingin, achapa aphone loi loi jingin ahi. Achapa jong athei jal jeh chun anumber ablock peh jingin, kihou thei louvin aum lhon tan ahi. Kut jong akichai tan, amaho jong CC Pol lam jon din jan 12 makhai pung 1 ti langin ahung kile tauvin ahi. Hichun amaho ahung kipatdoh un, ju aha kham jeh u chun aloipan gari atolin, ama nunga ahung touvin ahi. Ajeh chu Thangboi jong ju chu tui abahsah jing a thol loi loi jing chu kham behseh jing a gari tol ji tou ji jong hetlou ahitai. Amaho jong Chandel komna pan in chun in lam ahin jon tauvin, lampi a chun nom asa lheh jing un, ahung eu phei jing un, ao phei jing un ahile, lampi a ahung tutu lhai lai chun Saikot phat masanga Bolero khat toh akitat ton, Thangboi le aloipa jong bangset a kinei lhonin, aloipan helmet akikhuh jeh in akisuhkhah vangin alu ahuidoh in, hinla Thangboi vang song khat alua atat khah jeh chun alu akeh jingin khohe louvin akijam den in apet pet in District Hospital a din ahin po tauvin, athi ahalu in alhut man tapouvin lampi a athi den tan ahi. Hiche ni jan chun anu jong jalkhun alupna a ahung kikou o ajan ama jong akinkhangin athoudoh in alunggel alam lou jeh chun achapa aphone le ache kit pon, alungkham lheh jengin aloi ho aphone ding ati le la koima ahepon, taona amangin lup ding akisah le ajipan ahin phone in, Thangboi pha hinam, kamangin kamun kalunggel anopmo lheh jengin, kaphone le switch off e kitin in hung lhung tam tin adongin ahi. Anun jong ahung naipoi, sun a pat kaphone le kanumber ablock in kakihou thei lhon tapoi. Eikikou kajan, kahou in, kakapot le koima aumpoi atin, chutah a kihou lai lhonin, mi phabep ahung un, akou kou phat un ajipa koma mi ahung e, anjo le hin call nge atin, kot ago lhon le, Thangboi chu gari accident hospital alhut man tapouvin, lampi a ahai tan tai atipiu chun athipsat jengin ading den in, atija behseh in kap thei louvin chomkhat setpi aumin, tui achom un, nana in asulim un, anu jong aha kah lheh jengin ahi. Anu jong achuti kah kah jengin, Thangboi, Thangboi, kanao, ipi thu kajah hitam, o kanao Thangboi, atin achuti kah jengin, sot louvin, KKL ambulance in thilong chu ahin pon, in jong mi ana dimset jengin, anu vang akap dih thei tapon, achapa achuti kou kou in, lokhah ding agot ahi. O Thangboi, kanao, kasei ana ngai le chun, hitobang hi toh pon nate o kanao, nanu napan hoilam kasuh ding hitam, boi, nang khelin kei joh thilheng kanom joh e boi, hung thouvin, atin achuti kah kah jengin, lhatbi jou ahipon, anu kah chu, thi uva hung ho jong ave jou pouvin, aning aning alhesoh lou aum pouvin ahi. Thangboi thi chu apan jong ahin hetan, ama jong akinthei lama dingin emergency in chuti ahin kile in, in lam ahung kile tan ahi. Hiti mithi chu koi sot thei ahilou jeh chun, apa hung lhun lhun in thilong chu avui pai tauvin ahi. Anu jong kap pum pum in achapa Thangboi chu akou, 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 kou jingin, alhan chunga chun akichom jingin, akap chat jingin, hichun ama jong in lama ahin pui jouvin, room chom khat a achangin aumsah tauvin ahi. Ajeh chu achapa thi chu pohnat behseh jinga chapa chang khat ahile, achuti lungset jinga pohnat behseh jinga, kap chat jing a, kap lih dih chat jing ahi. Hiche tunia thusim ihin seiuva kona jildoh thei chu, Chavang Kut kiti hi jukut ahipon, ahinlah judon louva hithei lou hon jong, ahithei le chingthei tah le limit tah in don u hitin, anopna thei pen dingin kut hi mang u hite. Kut committee ho ahilouleh kut bol hon jong, pu lam pa lam, pu chon pa chon, inam chondan u hi choisang joh u hitin, Miss Kut ahilouleh thil dang dang ho joh hi khohsah pou hitin, gari tol hon jong jukham pama gari tol louvin aphan ahi. Government in traffic rule ahilouleh jukham pama gari tol lou ding ati hi, eima hinkho kihuhdohna ding le eima tahsa kiven themna dinga asei ahi jeh chun, hiche hi jui cheh u hitin, helmet hi alou thei louvin khuh u hitin, jukham pum hin gari jong tol da leu hen, ihoidoh diu, isochat thei diu ahi. Tulai khangdong tamtah in jukham pumin gari itol un, koima helmet khuh ding jong igo pouvin, traffic hon check abol le ipi ti akipeldoh thei in, iti kihuhdoh thei dem ti joh iboipi joh uvin, eima hinkho kiboipi ding igo pouvin ahi. Chate hon jong nu thu pa thu ngai utin, alam louvin nu le pa nuise pou hite. Nu le pa thu ngai hi damtheina ahilouleh hinkho sotna ahi. Vangset kiti hi peldoh thei ahipon, lim geh chan um leu hen, vangsetna toh jong leu hen, melse lou ding ahi. Akoi akoi dia seingai kiti hi hinkho sotna ahin, Bible in jong eihil uve. Chate ho, Pakai a nanu napa thu nungun, hichu chondih ahi, atin ahi. Nu thu pa thu ngai kiti hi, eima tahsa setna ding le eima manna ding ahipon, eima hinsotna ding le eima damtheina dinga asei ahi jeh chun, nu le pa thu ngai utin, nu le pan ei dinga apha asei jouse chu ahina thei chanin jui ding go hite, tin ikiti uve. Tunia thusim chomcha ahin sei u, kasei ngai in ti thu ihin sei u hi, apatna patna achaichan hi ngai jouse chunga kakipah e, Pathen in angai jouse phatthei boh hen.